Abo. Tei thaka. Tama. Oh, iko ni bag kwtal tong bom hai nai di. Thu do bang naya. Hero nai kena kisa bo. Nungko. Nala am bekhono bwrwi sirong hebo akaka bekhono phla phla do ses lebo. O borok tamo khe kokoi mokoi bile bekhon suja sor hai mongkhoi jagrok thu. Obong ya. Nala bwrwi o borok biya hamke rok jagrok di obang naya. Ang narge pherok tang. O bai phano choli tong gar dita. Ang KTM sina pherok tang hino. Nang khe khali bali rogo phano nono gari ri bono. KTM da so scooty sok paio. Gari khali khe gari paina jao tom tom sok paina ang narge kuno tang di. Shabash beta. Tai nai ang le ba ta kwcham ang nukha. Ihe babu kwcham ye second hand se 15,000 khe paito phaio. मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। Tini chal kha bwkhano phera phan ma phurano. To chal phone nai khe ta khe ba. Chabi phone na de, chal phone nai. Nugya de, ta cutting ni mwsang nang. Current sa chabwi. Pap na khate, adit phigi bumani. तू क्या बोल रही है? Sam se khe tong ha bo bina mwnai ni kok kuchi ni bagwi. Ani riphik bai bu bai. Babu le rang kari buji abo. Chup! Taka tong hai khe no pap nangai. Wngkha, nung bo belai kok no saka. Tak sungsi kaham kwrwng khe tong chai thanani. Tabuk khe oro ligila khe oro khe kini kini khe tongani ku. Puila okhle busu se buan an kha pur bahan sai diba. कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है।